שטענדיג, חנוכה און פורים, יום טוב פון די וואכנס. דאס הייסט יום טוב פון די וואכנס. פשיטא, מ'זאגט נישט קיין אין עשין בעשיית מלאכה, ס'איז נישט קיין גמרא. אבער ס'האט א טיפערע משמעות. גמרא זאגט אין מגילה דף ו', דער נביא אין צפניה זאגט לעתיד לבוא, שמועסט אויס ווי ס'וועט אויסקוקן די גאולה, עקרון תעקר, ס'וועט אויסגעריסן ווערן עקרון. וואס איז עקרון? זה כתרי שיושבת בין החולות, והיא היתה יתד תקיעה לישראל לרעה בימי יוונים, וכשגברו בנצחים, און שטייט אז ס'האט נישט געהאלפן שפעטער ביי די רוימיים, דאס איז א דארטן איז די מקום, דאס איז די די חד מלאה וחד חריבה, אדום קייגן ישראל, דענסט וואלט דאס געווען ביי די יוונים. זה כתרי שיושבת בין החולות, יושבת בין החולות, ווער וואס דארף מען עס אויסשמועסן ווי עס קוקט אויס די ארום פון דעם, ווער ס'קען די שטאט ווייסט זעהט דאך, ווער ס'קען נישט, איז בין החולות איז נישט קיין אדרעס, ס'איז דא אסאך ערטער זיין. מהרש"א זאגט אויפן ארט דארטן, יושבת בין החולות זאגט דער מהרש"א, מען ווייסט ווער ס'זיצט בין החולות, די גמרא זאגט אין שבת און במה מדליקין תרמודים עיניים טרוטות מפני שיושבים בין החולות, דאס איז די תרמודים פון קלו רגלי תרמודאי, די תרמודים האבן דארטן געוואוינט, זאגט דער מהרש"א וואס הייסט חולות? חול, נישט קיין קודש, זיי זענען געווען ארומגענומען, ארומגעזאפט מיט חול. נישט קיין קודש, און ממילא האבן זיי נישט געהאט קיין גדר ערווה, און ווי די גמרא ברענגט זענען זיי געווען די פסילים שבפסילים פון די פון די די הפך פון די אידישע קדושה ביי אידישע שטוב. דאס איז בין החולות, מאכן חול, און דאס האבן די יוונים טאקע נישט צוגעלאזט, נישט קיין שבת, נישט קיין קביעות החודש אויף מועדות, ס'זאל נישט זיין קיין טאג, קיין צייט וואס מ'קען זיך דערהייבן. און מ'האט זיי מנצח געווען, מ'האט געמאכט פארקערט, יום טוב אין די וואכנס, נישט נאר א יום טוב מיט א שבת, די וואכנס זענען אויכעט הויך, די וואכן זענען אויכעט קודש. רש"י שרייבט אנהייב וישב, אלה תולדות יעקב יוסף. רש"י ברענגט רש"י א מדרש, שטייט פריערט באריכות די סוף פרשת וישלח, אדום מיט די תולדות, ווי וואס וואס וויל מען מיט די גאנצע אריכות? זאגט רש"י משל לאדם וואס איז נפל לו מרגלית בחול, אויף אזא זאך איז א מענטש נישט מייאש, ער זאגט נישט קיין וויי לך חסרון כיס, ס'איז צו טייער, ס'איז צו חשוב אויף אפצולאזן דאס, האט ער נישט קיין עצה, ברענגט ער א זיפ און ער זאפט די חול, מביא כברה, וקובר את החול והצרורות, ביז ער טרעפט די מרגלית. כך דא, די תורה האט אויסגעשמועסט אסאך זאמד דא, אסאך חולין דא ארום די יעקב, אבער די תורה האט נאר געוואלט ארויסנעמען די תולדות יעקב יוסף, שפעטער אינטערעסירט שוין נישט די זאמד, עשו ואביו, עשו ותולדותיו. פרעגט דער מהר"ל אין גור אריה, ביז יעצט איז נישט געווען קיין יעקב, שטייט יעקב אין ויצא, שטייט יעקב אין וישלח, ס'איז כסדר דא א יעקב, האלט מען דאך שוין ביי די יעקב, האט מען דאך שוין די מרגלית. זאגט דער מהר"ל, יא, נארמאל א מענטש האט די מרגלית אין חול, אבער אסאך מאל ס'פאלט די מרגלית אין די חול, ווען א מענטש באזעצט זיך, יעקב, דא רעדט שוין ווען יעקב ועשו האבן זיך באזעצט אין ארץ ישראל, אז מ'באזעצט זיך, מ'איז אין די וועלט, איז מען שוין געמישט. קען שוין נישט א מענטש זאגן, כ'האב די מרגלית אליין, עס נעמט דיך ארום חול, זיצט אין די חול, דארפסטו וויסן אויסזיפן, דארפסטו וויסן ארויסנעמען, דא דארף די תורה מדגיש זיין, ארום דיר איז דא זאמד, און מען דארף אויסזיפן די זאמד, און מען דארף זוכן די קדושה. זאגט די מהר"ל, פון כהן זאגט מען נאך, כהן זכותו יגן עלינו, צדק. וואס מיינט רש"י מיט די משל? ס'איז דאך א היסטאריע, ס'איז געווען, ס'איז נישט קיין היסטאריע, יעדע מענטש איז דא אמאל, צו ער פאלט אראפ, צו ער איז אין א שווערע נסיון, צו ער איז אין א שווערע סיטואציע, א נידעריגע מדריגה, דער מענטש זאל וויסן ער איז א מרגלית, און מ'איז נישט מוותר אויף א מרגלית, מען איז נישט מתייאש פון די מרגלית, דארף אויסזיפן נאר משליך את החול ואת הצרורות, איז די גאנצע כתרי וואס איז בין החולות, חנוכה איז פונקט פארקערט. לשון פון די גמרא דארטן זה כתרי עקרון תעקר זה כתרי היא היתה יתד תקיעה לרעה א האק וואס איז אריינגעהאקט לרעה בימי יוונים און מ'האט עס מנצח געווען אבער נישט אינגאנצן מכריע געווען ס'איז שטענדיג געבליבן אזא יתד תקיעה לרעה. נאך א זאך קען מען נוצן מיט א האק מיט א יתד. אין ירושלמי ברכות שטייט מ'האט געזוכט א נשיא אנשטאט רבן גמליאל. גייט אפשר רבי עקיבא, ער האט נישט קיין זכות אבות. הנה מרבי אלעזר בן עזריה, הכהן, מסכת אבות, היה רבי עקיבא מצטער ואומר, אשרי אדם שזכו לו אבותיו, אשרי אדם שיש לו יתד להיתלות בו, א מענטש וויל צוקומען הויך, ער קען נישט, אויב ער האט א יתד וואס איז קבוע במקום גבוה קען ער זיך אנכאפן, דערהייבן זיך מיט דעם, יתד להיתלות בו, ס'איז דא א יתד תקיעה בקרקע בין החולות, אין די גשמיות, אין עולם הזה, אונז ווילן דאך א טפח העכער האבן, דאס קען מען בזכות אבות, דער יתד וואס די ירושלמי ברענגט אין ברכות, ס'איז דא אזא סארט יתד אויך, יומא דחנוכה תמניא אינון, עשה ניסים לאבותינו, אין די זכות פון די אבות קען מען זיך דערהייבן, די משנה זאגט אין ערכין אז א מענטש איז מקדיש א שדה מקנה און ער וויל אויסלייזן, זעה וויפיל ס'איז ווערט, ברב, במעט, ס'האט א ווערט, ס'האט א פרייז, קען מברר זיין. אבער אז א מענטש איז מקדיש שדה אחוזה וואס האט פון די עלטערן זיינע, וואס האט א ירושה פון די עלטערן, איז נישט קיין חילוק וויפיל ס'איז ווערט, זאגט די משנה, אחד המקדיש בפרדס את הבעסטע, דאס בעסטע, דאס בעסטע פעלד, דאס בעסטע קרקע, דאס טייערסטע קרקע, ואחד המקדיש בחולת המחוז, זאגט רבינו גרשום דארטן, וואס איז זאמד, ס'מאכט נישט קיין פירות, ס'איז א ארץ נגב, מנוגבת מטובה, ס'איז א זאמד. נישט קיין חילוק אז ס'איז שדה אחוזה האט די תורה געגעבן ערך, האט עס א ווערטשאפט. מ'קען לעבן אין די וועלט בין החולות, אבער מ'האט א יתד אז ס'איז שדה אחוזה, מ'האלט זיך אין די כח פון די עלטערן, קען מען זיך שטענדיג דערהייבן. און מיר בעטן טאקע מיר געקומען אין דעם מקום יהיה השם אלוקינו עמנו כאשר היה עם אבותינו, מיר ווילן גיין אין זייער וועג, מיר שטרעבן נאך זייער וועג, מען גייט אויף זייער, מען איז מקיים וואס אונז האבן אונז אויסגעלערנט, מען זאל קענען טאקע ממשיך זיין, האבן, דערהייבן זיך שטענדיג מיט די יתד להתעלות בו. און אויב מען רעדט וועגן גימטריאות, אין חנוכה צינדט מען אן 36 לעכט מיט נאך אכט שמשים, איז מ"ד כמנין חול, נרות חנוכה איז קעגן די חול, אבער ס'איז נאכנישט בשלימות. עקרון תעקר. אין חשבון גימטריאות, א לאנגע נון איז נישט קיין פופציג, נון איז פופציג, א לאנגע נון איז 700. אויב מען רעכנט עקרון מיט די לאנגע נון 700, איז גימטריא נרות של חנוכה איינס פעלט אין די נרות של חנוכה. מ'האט נאכנישט דאס אויסגעריסן. ווען ס'וועט זיין די איינס, וועט עס טאקע מלאה החרבה במהרה בימינו אמן, מ'זאל קענען האבן דאס ריכטיגע ליכטיגקייט, כל הרשעה תבער מן העולם, און מ'זאל קענען דינען די אייבערשטן ארנטליך און גוט. אמן.